Magdito'y lokalidad kay Mapsot Tibiro kay Food Delivery Services dito siyudad ti San Fernando sipud limukay dahiti restrictions ti COVID-19. Sikon iti may isang freelance delivery boy nga ni Daniel Sarmiento makaruwar nga mina nita. Iti kaaduan nga tataw kumpara iti na ipatungpal ti lockdown. Aga po ti kairot dagiti restrictions ken panagamak dagiti tao nga maakaran ti sakit COVID-19 ket mabuteng da nga rumwar isut gapo nga agpa-deliver dalaengen ti taraon. Ken da dumapay nga necessities akasapulan dagitoy. Pakabuklan nga detalye dayto nga damagidanon ni Bombo Romnick Sarmiento. Bombo Romnick ka Kimuyog. Aminado ni Mr. Daniel Sarmiento timay sa freelance delivery boy dito siyudad ti San Fernando asaan unay anaganar ti panag-deliver na itirayto aldaw ti Huwebes Santo. Según keng kuana day tiket kalpasan na kimapsut dagiti tumawtawag karakwada nga agpe-deliver ti makan wenno anyaman na klase ti produkto akalikagom da may padano iti mismo kariti pagtenganda. Inbatad na itirayto Holy Week season ket nariknada ti kinakapsut ti parag-deliver dagitoy nang runa ket amin met dagiti tattaon ket makaruwaren tapno mapan gumatang kariti bukod dan amasida. Kuna nang itikang itingitan ti COVID-19 pandemic dito probinsya ket libre ti delivery fee nga ipatpatulod da kariti masekna na customers kas tulong karakwada asaan ang makaruwara. Ilawlawag nang itiagdama ket umabot na iti 20 ket 5 pesos ti delivery fee ti masingsingira kariti customers manipod iti dati asya pesos laeng gaputan na palukayanen dagiti paganurutan amayim implementara. Inay nang itilaksid ang nakapoy pailaeng ti panag-deliver kariti agundaway ket agkasapulan dala tapay tinayon na freelance delivery boy para itinayon akatinulungan iti trabaho da. Kabayatan na basar iti obserbasyon ti Bombo News Team itaglawlaw iti rayto arabi ket san unay nga adu dagiti makita iti kalsada may dasig iti ordinaryong aldaw. Damag manipod dito siyudad ti San Fernando, Bombo Rom Kimuyog para sa pambansang radyo ng Pilipinas ken consistent number 1 dito La Union, Basta Radyo, Bombo.